Karibu cyane Aline. Yes. Hallelujah. Imbaraga zawe Yesu. Gukomera kw'Imana. Kugira neza kwawe Yesu. Ndagushimiye kubw'uyu munsi no kubw'uyu mugoroba. Ubane natwe mwami Yesu. Ushimwe kuko ari wewe wakeneye kuko tuba hano mwami Yesu. Naje ndaguhamagaye kugira ngo ubane natwe. Imbaraga z'Imana zigaragarira bera. Imbaraga z'Imana zigaragarira mu materaniro. Yesu urakoze. Ukiza
ubwidavuga ni sawa Yesu yarapakiye umutima wanjye arasendereza ndamumva gusa ni stoke gusa yabya yose barangije ha turanakuye ku rubuga rw'Imana lasobe katutambira Imana cyo cyatuza
Imana igomba nk'isi ikadusaba abayumbe b'akarere mwese mutambuka kugira ngo akomereze ayarageze kwati muzi gabutumwa Kantera abagaciro Abwiye ko igihe cyose uzakora nani uzoza mu kwifana sinaba ngushoboka muri vea ndamuye igihumbi cy'amata Aline ndamukunda kandi azanyanza bene kuko tuvuze rero mwe mbaye ndafashe umuntu akamasa mukanze kuto esanze kandi gabandagi naje kabanda fasheneti wa kandi ndege gebagu bazavuga ngo murinde mukera ngo hari umuntu usigaye usize n'imigenzi ibigi kamwe amajana ntaragenda yego amajana aho n'ubwizimera n'utindizo gusa iwe ni guhamagara ugiye iya yakije sinobanga isubiro buriya turakira ijambo nkiri mu kirere nasa twomeka kw'Imana yacu ndaho ikoma ejo nababwiye hano bico mu ndima nuko hejuru y'aba bantu bose twatuga ngo bakomeye hejuru yabo haba Imana iyo ucometse ku Mana nubwo imiryango yokurwana tizi gushoboka kubera ufite purize yawe ni muri Kristo hejuru umuntu ukontorora kabine tekinike ya Safaricom ukontorora isi abakomeye bose kabine iri mu ijuru nizigwa ngo iki kirabaho iki kirapfa iki gifite ubuzima ikindi nta buzima gifite buriya muhungu uzumufasha ku kamera singumanga kongore ya Aline umuntu mukuru uzukweze nimero ubarizifana sana kandi nawe uzuzuguma uje ariko ni kuzukamera umusitari urafashwe sha mani kundishi Imana ishimwe cyane She's
Imana izamuvugitana. Izaruva mu mutwe wanjye sinzi ko ikintu cyabaye ku mutemiko. Sinzi ko kuduzaniye. Habe nubwo kongera kuzuba bikaza cyane wigira ngo mbi. Ariko twataramye. Seberi amen. Turataramye. Uracyoneza mu gitondo dufata za kuba dutahe. Amen. Turabakoze ibintu. Reka ngore. Turabagara ku Imana. Muvuga ngo amen. Kakindi kiba kinezeza kiyo twicaye kujya tutaramira. Habe nubwo tworeba na gusa mugaca mu gitondo. Biramaze. Basta dushashe itanda neza. Neza ngo kibone umuntu nasize kibisi. Kandi sinibamba neza. Ariko iyo maze kugisasa neza kamenya kuko ndaramurife. Hakika. Ticho wakibo. Bamwe bazaba bahobaganya imatorika rukinka neza igafata na mutaki. Kubera kuryama cyane. Ukaryama cyane. Imatorika niga kubana igatebera mu mukuna. Mugiterane. Woja kuambe, wakabiri kwanga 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 tandatu. Ubu umwaka ugashira abajyama gusa baba gusaba yumvirike. Uzuru hanuke ushemwe. Murisa. Kujyana murisa. Kujyana se kunisha njyana murisa. Kandi nashashe kitanda neza. Masomo yatubwiye ngo ntamasengesho ngo abirwanda gutanga. Ubu ushaka gusenga neza. Uza wigirayo ngo utere intambwe y'igitaka. Amen. Uko twabihuze. Ni muri klasika. Amen. Kawaya zakavuga kawaya imuzika wawe. Ya kawaya kaza kadutarama gatarama akavuga ngo mu gitondo kandi tumara kugutarama twese. Ngo genda wigurira soda. Ngo wicara hasi ushaka wicara hasi gutekereza ibintu zarayima. Wizima kandi. Kweli. Mimi masomo. Amen. Ninapenda sana kuwa pale. Kwa milele nitamwona Bwana Yesu. Ninapenda sana kuwa pale. Tunapenda sana. Sana sana sana. Oh, haleluya. Kule kani tukatafuta sisi. Sisi. Satu bana mugita kamara ko sinza n'igera nyere yazanyerera. Turatarama. Turabatumye kwa twa. Umuntu utima mutumye. Uzereza Bwana. Nisaminele. Neema ya Golgotha. Imenitosha. Fasiriza Bwana, nisamehe, neema ya Golgotha imenitosha. Fasiriza Bwana, nisamehe, neema ya Golgotha imenitosha. Imenitosha, neema ya Golgotha imenitosha.
numvise ko ni kamugitara mutinde hejuru muzamura amaboko mureke imigana ngo twike tutuzi tutaramira Imana tuzatarabira Imana tukiriho tugifite imbaraga. Mwanditsi yaravuze ngo utarahitamishwa ku mugongo amavi ataragira gute atarahinda ubushitsi amaso yawe ataraba ibiro birori ngo usobanuze ukire gute urungurukire mu madirisha uko tuzosaza simubizi uzuri wa vijana ni nguvu zao Sangu kumeza
kera hari hazo bahetse n'abandi baracaza. Amen. Abandi baracaza. Duhuye n'abana bamanuka. Kaya ngo gwari nari hano. Abihorera gatambuka. Turi hano nyine. Twaharaye. Imana ishimwe cyane. Atukuzwe. Turataye. Bakameramene muri mu gufotora, muri mu kamera, mugakamera ibintu, muzamushiraho ibyangombwa. Mwikirize ngo amen. Amen. Muzamushiraho ibyangombwa ibikenewe, iby'abantu bifitiye abantu umumaro, abaje muzamushiraho. Kuko ibikenewe n'ibyo Imana ishaka. Tugatarama bagatora kakatu kanze kabari kuba batika kugira ngo babone amavyuzi bavyuzi ati tuzoyabonera mu kantu gusakina umuntu yanyerera hano yahanuka akabari ko bashiraho akabari ko kabazi reka dutamira Imana tanga umwanya nanje ko numva kenshi sabene yangu ijambo ry'Imana ritaravugwa izamumva ntara ndashaka ngo jambo ry'Imana ribanze ritambuke ritumara twiki turabimenya nyuma sabene amen bari batarama bamenya abasatarama ariko ko numva ntarama ko numva ntarama igitaramo kindimo kandi tikije kuko nice hano kindimo ariko turatarama sabene amen amen izani korakoranya gutyo nawe namara kwikorakoranya nkamukora ikintu sudu bigeze ariko data wo mushorana aza turinde ko bwenge seven iyo mpamvu natwe tuzamukorera tutabebera kiranga datawe Bahinga butambuke muze turirimbe bake ubuvuga
Thank you.